Вӑрмар районӗнчи Энӗшпуҫӗнче культура ҫурчӗ ҫӗкленет. Ӑна федерацин ялсене аталантармалли тӗллевлӗ программипе килӗшӳллӗн тӑваҫҫӗ. Строительсем кӑҫалхи ҫурла уйӑхӗнче ӗҫе пуҫӑннӑ. Уй-хир урлӑ, вӑрман урлӑ куккук авӑтать. Кунта килсе хӑна пулсан чунӑм савӑнать. Энӗш пултарулӑх ушкӑнӗ черетлӗ уява хатӗрленет. Ялта клуб ҫуккипе хӗрарӑмсем эрнере икӗ хут библиотекӑна пухӑнаҫҫӗ. Кунтах ытти кружок ӗҫлет. Пӗрисем юрлама-ташлама ҫӳреҫҫӗ, теприсем ал ӗҫне вӗренеҫҫӗ. Яланах ял халӑхӗ библиотекӑна ҫӳренӗ. Ташланӑ та кунта, юрланӑ та кунта, коллективсем те кунта ҫӳреҫҫӗ. Никам та алӑ усса ларман. Пирӗн парк культуринче сцена пур. Ҫав сцена ҫинче пирӗн хӗлле те, ҫулла та ташлаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ ял халӑхӗ. Кашнинчех ташлама та, юрлама та ҫимӗк ҫӳретпӗр. Пӗрмаях районсене ҫӳретпӗр, унта вырӑн йышӑнатпӑр. Ҫак клуб ҫуккине пула эпир питӗ пӑшӑрханатпӑр. Энӗшпуҫӗнчи кивӗ клуб ҫуртне 1917 ҫултах лартнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл тӗслӗхлӗ культура учрежденийӗ шутланнӑ. Сергей Ильин вунӑ ҫул ытла культура ҫурчӗн ертӳҫинче ӗҫленӗ. Ман умӗн кунта эпӗ ӗҫлетчӗ нумай ҫынсем ӗҫлесе нумай пурӑннӑ. Вот, ял халӑхӗ питӗ активный питӗ, мероприятисем кунта питӗ вӑйлӑ. Здани начаррине пӑхмасӑрах пин талантлӑ ҫынсем ялта питӗ нумай. Районти стенасенче выступать пирӗн пире пӗрремӗш вырӑн, пӗрремӗш иккӗмӗш вырӑнсенче парса чыс тунӑ. 2009 ҫулта клуба ялти библиотекӑна куҫарнӑ. Паллах, халӑха кунта пухӑнма тӑвӑртарах. Кӑҫалхи ҫурла уйӑхӗнче культура ҫурчӗн никӗсне ярсан ял ҫыннисем тем пекех хӗпӗртенӗ. Строительсем тӑрӑшса ӗҫленине кура ҫӗнӗ кермене хӑвӑртах ҫӗклесе лартнӑ. Газ, шыв пӑрӑхӗсене хунӑ, пушартан сыхланма ҫӗр ӑшне икӗ шыв пички чавса лартнӑ. Ҫурт тӑррине ҫӗнӗ ҫулччен витсе пӗтермелле, чӳречесене лартмалла. Клубӗ валли 21 миллион ытларах укҫа кирлӗ, но ун ҫумӗнче ӗнтӗ пушар емкостӗсем икӗ штук пысӑккисем, сакӑрӑн пилӗк кублисем пур. Вара ӗнтӗ газ туртса ҫитеретпӗр, свет, шыв, вара благоустройствӑпа вӗсем пурӗ пӗрле тепӗр 5 миллион ытлалӑх ҫакӑнта ӗҫсем пулмалла. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫак сумма пирӗн пурӗ пӗрле 27 миллиона ҫити ҫитсе ларчӗ. Культура ҫуртне тума федерацин ялсене аталантармалли тӗллевлӗ программи пулӑшать. Укҫан ытларах пайне ҫӗршыв бюджетӗнчен уйӑрнӑ. Ытти республика тата вырӑнти хыснаран. Ҫӗнӗ клуб ҫӑраллӑ вырӑнлӑ. Проектне ятарласа Энӗшпуҫсем валли хатӗрленӗ. Ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Олег Иванов каланӑ тӑрӑх, ҫакнашкал культура ҫурчӗ Чӑваш Енре пӗрремӗш пулать. Уявсем ирттермелли вырӑн пӗр вӑхӑтрах спорт залӗ. Пукансене пуҫтарса лартсан кунта волейболла, баскетболла выляма пулать. Кино кӑтартма та май пулӗ. Ҫакна валли мультимеди проекторӗ вырнаҫтарӗҫ. Ташӑ каҫӗсем ирттерме уйрӑм кӗтес уйӑрнӑ. Библиотека та кунта тӗпленӗ. Ҫак строительствӑна ӗнтӗ вӗҫлемелле июнь уйӑхӗнче ҫав республика кунӗ праздникӗ чухне ӗнтӗ уяв кунӗсем пулса иртнӗ чухне ҫавӑн чухне тепӗр ҫул 2017 ҫулта ҫакна уҫма палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Мария Николаева, Вадим Владимиров.